Et héiert een ëmmer méi oft, datt Leit sech musse quasi ausdoen a vill Donnéeë liwweren bei den Agencen. Jo, ech mengen, et ass, mir hunn eng Gesetzgebung, déi kënnt vun Europa, déi ass och zu Lëtzebuerg ëmgesat. Mir hunn de GAFA, dee Lëtzebuerg kontrolléiert. Et ass einfach esou, datt den Immobiliësecteur mat ugesi gëtt wéi een een Element, deen am Blanchiment kann agéieren. Dat heescht, mir musse scho wëssen, ween ass de Client. Also d'Haaptfro, déi sech stellt, dat ass, Ass dee Client, dee mer vis-à-vis vun eis hunn, ass dat wierklech de Bénéficiaire économique vun der Operatioun? An dofir musse mer dat froen. Mir mussen och kucken, wou kommen d'Fongen hier, och wann herno en Notaire an eng Bank nach agebonne gëtt. Mir mussen als Agencen iwwert d'Gesetz si mir verflicht, déi Informatiounen ze froen. Wéi ass et da mat der Protection des données? Dat ass dann natierlech e Gesetz, wat do dogéint spillt, wou op der enger aner Säit seet, jo, mä du muss jo awer och kucken, dass déi Donnéeën, déi s de da vum Client hues, protegéiert ginn. Dofir musse mir jo och alleguer, si mer obligéiert, eng Prozedur ze hunn fir d'Protektioun vun den Donnéeën. Dat heescht, d'Cliente kréie vun eis eng Garantie, dass déi Donnéeën, déi se eis ginn, och nëmmen dofir benotzt gi fir dat, firwat se eis ginn. Ech mengen, muss ech elo soen, Déi richteg Gesetzer vun der Protection des données hu jo aner Leit viséiert wéi eis. Do hu mer vu Google a vun Amazon geschwat. Mee elo, et ass eben elo esou, datt mir och domadder confrontéiert sinn an alleguer musse kucken, wéi mir déi Donnéeë vun deene Clienten an a wéi engem Délai mer déi dann, dann soen ech emol, zerstéieren. Dat heescht, datt mer net méi op déi zréckgräife fir de Client mat Annoncen, mat aner Saachen elo géifen ze confrontéieren.